Mata upu e lua se furutasi. O aina tu ina atu I sa levi. O na whaala talata mai leo matai sili o sa levi a Elia Sarole Faitaulanga. Mai Iosua le atali o nunu. Ma matai sili o itu aingo le whanaunga I Israelu. Ma lato whai atu ia te ilato I sailo I le nu o kanana. Ua whape atu. Na polo ai mai Yehova ia Mose. Ia tuina mai ia te imatou o ai eno nofo ai. Ma o lato tua whanua mo a matou manu. Ona tuina atu le whanaunga Israelu I sa levi. Ai o lato tofi. E peo le afionga Yehova. O ia a ai mo lato tua whanua. Ua whaasanga le vili a inga o sako ato. O atali fo I o Arona le Faitaulanga. E o sa levi. Na maua I lato le tofi e le tu a inga o Yuta. Ma le tu a inga o Simeona. Ma le tu a inga o Peniamina. O a ai e se fulu ma le tolu. O e na tutoyo antali o ko atu. Na maua I lato le tofi ai a inga o le tu a inga o Efraima. Ma le tu a inga o Tanu. Le tasiva a inga o le tu a inga o Manase. O a ai e se fulu. Na maua foi le tofi antali o Keresoma ai a inga o le tu a inga o Isakara. Ma le tu a inga o Asera. Ma le tu a inga o Nafatali. Ma le tasiva a inga o le tu a inga o Manase I Vasana. O a ai e se fulu ma le tolu. Na maua le tofi antali o Merari e tusa mo latou a inga. Ai le tu a inga o Reupena. Ma le tu a inga o Kato. Ma le tu a inga o Sepulona. O a ai e se fulu ma le lua. Na tofia I le vili o le whanaunga I Israelu I sa levi. O ia a ai mo latou tua whanua. E peo na whetalai mai ai o Yehova ia Mose. O na tuina atu le I latou e le tu a ingo le whanaunga Yuta. Ma le tu a ingo le whanaunga Simeona. O ia ai ua ta ua o latou ingoa. Sa iai atali o Arona. O I latou ua a inga mako ato. O le whanaunga Levi. O wasa ia te I latou le tofi mua. O tuina atu fo ia te I latou le a ai o arapa le tamao anaki. O he perona lea. I le atu maunga o Yuta. Ma ona tua whanua e sio ai. A o whanua le a ai mo na whawa ai. Ua tuina atu e I latou ia ka lepo le atali o Yefune. E whai mona. Ua latou tuina atu ia atali o Arona le Faitaulanga. O he perona mo ona tua whanua. E whai maa ai o surufa inga mo le whasio ti tangata. Ma li pena mo na tua whanua. Ma ia tira mo na tua whanua. Ma ese te moa mo na tua whanua. Ma holona mo na tua whanua. Ma tiperi mo na tua whanua. Ma aino mo na tua whanua. Ma iutaa mo na tua whanua. Ma pete se mesa mo na tua whanua. O a ai e iwa ma iei tu a inga e lua. Ma ile tu a inga fo I o Peniamina. O kipeona mo na tua whanua. Ma kipea mo na tua whanua. Ma ana tota mo na tua whanua. Ma ale moni mo na tua whanua. O a ai e wha. O a ai umole au Faitaulanga. O a tali o Arona. O a ai se fulu ma le tolu. Ma o latou tua whanua. O a ingo antali o ko atu. O sa le vina totoyo antali o ko atu. Sa ia ai o latou tofi ai le tu a ingo e whareima. O latou tu ina atu ia te I latou o se kema mo na tua whanua. I le maunga o e whareima. E whaima a ai o surufa inga mo le whasio ti tangata. Ma ka sera mo na tua whanua. Ma kipe saima mo na tua whanua. Ma pete o rana mo na tua whanua. O a ai e wha. Ma ili tu a inga o Tanu. O eli teka mo na tua whanua. Ma kipe tonu mo na tua whanua. Ma ailona mo na tua whanua. Ma katauri moni mo na tua whanua. O a ai e wha. Ma ile vai luanga fo I o le tu a inga o Manase. O ta naka mo na tua whanua. Ma katauri moni mo na tua whanua. O a ai e lua. O a ai uma e se fulu. Ma o latou tua whanua. Mo a inga o atali I o ko ato o e na totoi. O atali I o Keresoma.
O ainga o Salevi, na lato tu inatu iai, ai le isi vaenga o le tu ainga o Manase. O ko le ni va sana mo na tu afanua. E fai maa ai o surufa inga mo le fasio ti tangata. Ma pese teri mo na tu afanua. O a ai e lua. Ma ile tu ainga fo yo Isakara. O kise ona mo na tu afanua. Ma taperu mo na tu afanua. Ma yare muta mo na tu afanua. Ma ene ka nima mo na tu afanua. O a ai e faa. Ma ile tu ainga fo yo Asera. O me sala mo na tu afanua. Ma apetonu mo na tu afanua. Ma kele kata mo na tu afanua. Ma re opa mo na tu afanua. O a ai e faa. Ma ile tu ainga fo yo na fatali. O ka tesa I Kalileia mo na tu afanua. E fai maa ai o surufa inga mo le fasio ti tangata. Ma amata toro mo na tu afanua. Ma karetana mo na tu afanua. O a ai e tolu. O a ai uma o sakirisona. E tusa mo lantou ainga. O a ai se fulu ma le tolu. O lantou tu afanua. O tu ina tu fo I ainga o antali o Merari. O e o totoi o Salevi. Ma ili tu ainga o Sepulona. O yo kene ama mo na tu afanua. Ma karata mo na tu afanua. O ti mena mo na tu afanua. Ma na alali mo na tu afanua. O a ai e faa. Ma ile tu ainga fo I o Reupena. O peseri mo na tu afanua. Ma ya esa mo na tu afanua. O kate moti mo na tu afanua. Ma me fata mo na tu afanua. O a ai e faa. Ma ile tu ainga fo I o kato. O ra mota I kiliata mo na tu afanua. E fai maa ai o surufa inga mo le fasio ti tangata. Ma maa neima mo na tu afanua. O hese pona mo na tu afanua. O ya saru mo na tu afanua. O a ai uma e faa. O a ai uma o antali o Merari. E tusa mo lantou ainga. O e na totoi ainga o Salevi. Lo latou tofi o a ai e se fulu ma le lua. O a ai uma o Salevi totonu le tofi o le whanaunga Israelu. O a ai e whanga fulu ma le valu. Ma o latou tu afanua. O ia a ai. Sa taitasi mo na tu afanua e sio sio ai. Sa whapea ia a ai uma. Ua foi na atua Yehova ia Israelu le nu umana ia tauto ai e foa ia atu I o latou tamba. Ua latou fai mo latou manono foai. Ona avatua le Yehova le mapusanga ia te I latou I tu uma. E peiu mea umana ia tauto ai o latou tamba. Ele itu mai o latou luma se tangata I latou uma. E na ita iante I latou. Watu ina atua Yehova I latou uma e na ita iante I latou I o latou lima. Ele I uvale se upu I upulele I uma na fetalai mai a Yehova I le a inga o Israelu. Bua tau nuu umalava.